Abobisa b'oborendi, abarundia be chipigipigi, naboigo abatenderi babo korwa ase ensemo ya Bonyamatuta, ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira, nigo bono bakorire egeikaro ime y'omochie o Kebirigo erio goting'ia oborendi naboigo gosiria oboibi bwe chipigipigi ase chinsemo echio. Bagokwana nabariki amang'ana nigo bono baragire ekiara bororo gochia ase abanto baria bakobaibera chipigipigi, egento boigo batebire buna mbachie kobaimokeria egetambokero egetindi kie richiko buna gotomanyia omorikito Vincent Monda. Ase omosangererekano oyio oba rero mambia nigo obwaterania abobisa b'oborendi, abarundia, naboigo abanyakenyoro babo korwa chisiteji chionsi chi'abarundia chipigipigi ime ya Bonyamatuta, erio komorekera eng'ana y'oborendi. Ase engencho ekero ogoteema korigereria ase ewodi eye yaito ya Bonyamatuta, oboibi bw'amachiri kobucha bokoiba bwe chipigapigi. Naki ekiagera twacha amo, erinde tokwanere igoro ng'aki torakore tosirie oboibi obo bwatosumbuire ase ewodi yaito. Iga twaikaransa igaa Kebirigo na OCS o security ase ensemo ya Kebirigo, nigo twanyarire korigereria amang'ana atusumbuire sana igoro y'oboibia bwe chipigipigi bwabeire bokoba ang'e ase emetienyi ebere yaerire bore ang'e sana. Amatuko a bwango iga nigo oboibi bwarorekanire ase ensemo eyio, enamba enene basirire chipigipigi, nigo bono abarai abwo baragire ebiara gochia ase baria bakobwaterana erio goikerania ebikora ebio. Bernard Orindo nomonyakerogo bw'abaronde chipigipigi ekaunti ya Nyamira. Igo twaigwana buna members oise gotoka kwaibire, gekogera abanto nkonyora ore babwate endamwamu embe enchera bakorikia ebinto biabo. Koraike polisi bahati yako, otaigeti naro mbahati yako. Igo twachakire musako entindi. Rero nigo twaragire ekiara ase abanto ba chipigipigi twensi pi na toise konyora buna noyomo oito okare koimokeria egetambo kere eke buna nokoragera korwa ase tore, nigo toraire atwa ere embe sana. Ase omosangererekano oyio nigo abarundi abwo beinyoire igoro y'amachiko ase ebara, naboigo chinchera bakweboyia erio gokinia na korenda obogima. Twabeire togosemania amang'ana amange igoro ya our personal safety buna tokona korundia ebara iga iga, igoro ya protective gears, inaki togokora egasi ase ebara, twabeire togotebania amang'ana amange. Nigo bakoinyoria abanyene chipigipigi baye naki babekire chistika erio korokia ensemo bakorwa. Estika negento kia maana ase eng'encho nabo okogenda aande gose kwanyora omochando onde nario okoba easily identified. So estick eyio onde bwensi otabwati omwana bodaboda okebiri go obonyamatuta ward netakeire ayetware erinde gakogenda ande onsi ekero kende nonye ne pikipiki eyio koyasire koyasirerigwe mbari nario ekomanyekana bwango because monto ekero akoira epikipiki tari komanya ng'a sticker nero. Vincent Monda, Ensoko TV.